Odi mensen, goeiedag, goeiemorgen, goeiemiddag, goedenavond mensen. Ik ben iemand anders dan Ginoviant, Objaman Ginoviant. Met baro die met takodi na nefa ta, obja gado fu konvo, kaba, profe. Mensen, sorry, tide mi no manji a program a konvo na wisani bikasi, aneef mi, Chris Fiant, ko lasi libi, ano ela ako lasi di kompo taken buna fasi, abuba, no demoro, abuba tapu, ayoka de, ma awiki samsa, de samsa, mi sap ote precies, maar mi kisa boskopu is de bakan, is de brikte euro en a shock me tunzo. En doordat die familie a neef die Chris Fiant, Sakola Seribi, en komt dat je abuba no demoro, abuba ne rokomoro, zo doe dat die ano demoro tide. Ayoka de kofo gona sabana. Maar le famita ki vandaag je akkoord van wisani mensen bradanga sisa om de wegens dede in een familie voor mij en het is zo tragisch omdat zij de anemisan dede verleden week toe ze de bij verleden week Emma na brada fing kon las libi en na mi pa brada ching. Ik was dan. En doordat hij, als hij is een bigisani in een familie, no de taki, de kon zo bakana kandra en dichtbij en zo close, no niet wat moet passa, dat hij aan heeft met die kolas lebi. Me condolende de familie dape, na para, ala de fiend, me condolende aan de trouw familie, samen no sabde. Ding, maar heer Bosse, ik hoop dat heer Para, me condoleer voor Alasi voor Annie Dissi, de een bekende sma, Chris Fiant, en Anne Demora. En me actie begrip dat die de mina manji a program a comfort na wisani. En sorry voor dat die, en mi de baka trawiki een program na wisa ne hopelijk no wan san kom baka tussenin en ade sofa de una man do noti. Mensen, ja koven na wisa ik ben Ginoviant en vandaag is als ik goed mag weten vandaag is dus 1 maart 2026 zondag ja zo na in Jersey en me baro wan bigodi en odi brada sisa. Yep.